Na ri wuntshwa ngopfu laha ka industry leyiwani. Eyi okay, a hi le ku dirayivheni, so hi tin'wani ta tinsimu leti ti nga kona ka album a va xongi, hi tin'wani ta tinsimu leti mi nga ti kumaka ka album. Kasi handle ka letiwani, ku na yin'wanyana na yi rhandza na yona swinene ya se leyiwani i vaseketeri i Rhandziwa. Yin'wana ya tinsimu leti ni vonaka na vanhu va kha va yi landzelela ngopfu ka YouTube. Hi lava nseketelo wa n'wina wo fana na mina. Loko mi tisa swihoxo, I don't have a problem, a hi problem ku va mi vula mi ku hayi, mindzumba hi twa voice yi ndle leswi, ngetelani yini. The main thing i ku ni lava ku tsakisa n'wina na me tlhe ni tsaka. A ni la ku bifa munhu, ene a ni langutelangi ku un'wana siku rin'wana a ringeta ku ni bifa, hi ku loko mina no bifa munhu u ta ya tisunga. Se a ni la ku bifa munhu, no lava ku va na ntsako, hi va mitlangwini, hi cina, swi va kahle. Leyiwani i album ya mina yo sungula ku va yi ya vanhwini. Ti kona tin'wana, tin'wana ti nga huma, mara ti nga eneti mbilu ya mina ku va ni yisa vanhwini. Se ni kombela guys, mi nghena ka YouTube, mo searcha Goodman Chabalala, mi ta ni kuma laya. Album va yi vitana Boti Rhandziwa, yi hume 26 ta December. Mi hi seketela, vanhu va ka hina, hi seketeleni. Nseketelo wa n'wina va ku dyeleza na mavondzo swi nchumu wa seketela. Nghena munhu, at least siku rin'wanyani a nga va xandla xa president xa mundzuku, swa humelela sweswo. A hi phuxeni, a hi phuxeni, a hi phuxeni. Hi ke hi sapota swinene na president wa hina Benny Mayengani. Na yi rhandza artist leyi, a ni swi tivi why na yi rhandza swinene, na yi rhandza artist leyi. Ve le movheni ya ba swinene. Movha leyi ni nga yi khandziya yi durha ngopfu. Loko ni chayisa tinqambi tin'wanyani, na twa mfana wun'wana wa mina ni tshamaka ni ri na yena nkarhi wo tala, swi ku kasi munhu yaloye a chayaka kwalano i movha ya yena leyi na i ta chayisa ka movha ya yena, mara loko ku nghena Doctor President Mayengani, hi ri pfulelani volume. Ku nghena Makhensa, va ku pfulelani volume. So rhandi leri ni nga na rona ka ti-artist ri tlulele na le ka vana, a ni veki artist na yin'we na swi bi. Na yi rhandza swinene, na yingisela na yona. Wa ku ku ri a ni i nge rhandzi swilo hinkwaswo ku fana na ti rhandza tinsimu letiwani va rhangani Poison, na va rhandza vanhu lava hinkwavo swinene. So ni kombela ku seketeriwa, vanhu va ka hina. Hi kula hi mhaka ya n'wina, swo talatala swi ngo humelela swa ka Munghana Lonene. Loko swi humesaka xiswona, a va xi tivi lexi va xi endlaka, a va yi tivi ntshava liya. So a hi beni makatla, hi languta mahlweni ntsena. A swi bohi ku va va na tinsimu ta ti-artist, i tinqambi na we hoxe va ta chayisa ta vona ta valungu va vona kwaleno.